2023 chini Left Front ni wngwi ano 12 Takarjala ST reserve seat o ano candidate khlaikha. Aboni bagwi ang joto chini sara Tripura ni voters ni logi chini 12 Takarjala ni joto pobitro voters rokno ang puila hambai jano. Tini 2 tarik, tini jora chini voter rokni response tei sadharon jara gonotontro priyo borok rokni response kaham no manwi tongo. Tangwi hinkhe chwng thanai 5 bosoro chini 2018 ni age je rajyo je poristiti tongmani, kintu 2018 o BJP IPFT jot je protaronar dolil, je vision documents, abo mungwi mung rwui chwngno je protarona khlaikha, aboni pasapasi rajyo o je gonotontro, democracy pura swbai khibka, nosto khlai khibka, oro kuno songbidhan na cholio, bebakno osol khlai khibka, stobdo khlai khibka, sadharon public borokni kuno odhikar kwrwikha, haini bagwi takle public khub utsaho o 2023 o chini jara o 5 bosoro jara protarona khlai thangnai sorkarno joggo jawab rwnani bagwi ekdom protigya nawi tabuk motamoti ekdom bwskang 16 tarigo chwngno o ano kwplai khaiwi vote rwui, kwbang vote rwui kwplai khaiwi haini hai public ni bagwi, chini rajyo ni bagwi, gonotontro ni sarthe chini Left Front no restore khainai hinwi ang bisas khlai.